Bawa. Ganda be oh. Wow. Maganda, gwapo dapat hindi na videohan. Yes. Ganda ni Sandy oh. Wow, yeah. Flying kiss nga be. Wow. Ay, oh. Ganda eh. Be, ayos eh. Ikot be. Perfect. Ganda-ganda eh. Oh, binuhok kayo. Bek, wag ka, balikat yan. Ganda eh. Go tatin. Flying kiss tatin. Flying kiss. Oh, pak. Oh. Di parang may tinanong, taga dito ka te? Oo. Oh. Taga bayit ba't ka te? Oo. Sir, Oh, ganda. Oh. Nang isnabi. maganda sa lang. 1K na ngayon mamaya ang ano niyan. Kala mo ha? Dog show ka sa akin mamaya kay. Oh. Kala mo ha? Grabe oh. Oh, pak. Oh. Oh, yan. Yan, pak. Oh. Sabi, may magabili daw, May. Wow, Bea. Ganda eh. Ay, likod. Patingin likod mo. Ayan. Mayroon lang ano mo, Bea, ha? Damit mo mamaya. Ganda. Ayan. Ay, oo. Ayan, B. Ganda. Oh. Kiss nga, be. Uyan, ganyan, B. Ay, anak na ako, Desiree pala yan. Oh. Sabi sa'yo eh. Siya na nagsunod sa akin. Siya na nag-flying kiss. Manalo. Nakakulay itim. Boyfriend niya pala yan. Saan dyan? Si Dave Manakit. Ay, oh. Kapatid to ni Chrissy. Binabalikan. Tagabayot ba't ka, be? Oo. Nasagot eh. Hindi naririnig. Oo.